Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al ut naxjolomi chaq tz'aqalaq qe qu rik'in li Kriist. Jo' chaq sa' li xkutankileb' eb' li apóstoles, jo' ajwi' sa' li qakutankil anaqwan, eb' li winq, naab'aleb' li neke'xchal xq'eheb' xpo'b'al ru li xpaab'aaleb' eb' laj paab'anel chirix li k'aru naxye qe li Santil Hu. Li xik' na'ilok qe, li maa'us aj winq, ink'a' nahilan, naxyal b'an xq'e re xjalb'al ru re xb'ach'b'al ru li yaal li naxk'ut chiqu li Santil Hu, li nakoru chi wulak chi xtawb'al ru ka'ajwi' rik'in li xtenq' li Santil Musiq'ej. Li maa'us aj winq ink'a' naraj naq tookole'q, naraj b'an naq toosachq, ink'a' naraj sachk xjunes. Ab'anan, ani tixkanab' rib' chi sachk wi naxnaw chik li yaal? Li Santil Hu naxye ajwi' qe naq chixjunileb' te'b'alaq'iiq. Ut cho'q re naab'aleb' li poyanam, li Santil Hu nasuq'i jo' jun tana li saqen li maak'a' li xya'al ut ink'a' naru chi ilok. A'in naraj naxye naq aajel ru li Santil Musiq'ej sa' li qayu'am re xtawb'al ru chixjunil li b'arwan naraj xk'utb'al chiqu li Qaawa' Dios. Sa' xk'ab'a' naq naqajal li qilob'aal ut aran naq nokoosach, noko'ok chi xpaab'ankil na'leb' li moko a'an ta chik naraj naxye, chaq'rab' li moko aajel ta chik ru cho'q qe anaqwan, jo' chaq li chaq'rab' chirix li mayejak. Naqanaw naq anaqwan sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús yalaq ani naru chi xtawb'al li xkolb'al. Li maa'us aj winq naxyal xq'e xjalb'al chixjunil chiqu sa' ajwi' li raatin li Qaawa' Dios. Rik'in li xmusiq' li maa'us aj winq, k'iila ch'uut chi poyanam li yookeb' chixtaaqenkil, li yookeb' chixk'oxlankil naq xe'xtaw li yaal, li neke'xk'oxla naq ach'ab'anb'ileb' re xb'aanunkil chixjunil. Ab'anan, li tz'aqal aj paab'anel li naxyal xq'e xsik'b'al li yaal sa' li raatin li Qaawa' Dios, tooruuq ajwi' chixtawb'al qib' rik'ineb' li raatin li apóstol Pablo cho'q reheb' chaq eb' laj Colosas. Rik'in li naxq'useb', rik'in li naxk'uteb' chaq chirix li b'alaq'il na'leb', chirix li b'alaq'il paab'aal, truuq xk'eeb'al reetal wi li yo chi xyeeb'al li Santil Hu a'an tz'aqal li naraj xyeeb'al malaj ink'a'. Laj tz'aqal paab'anel truuq xxokb'al rib' chiru chixjunil a'an. Chiru li xamaan a'in xoo'aatinak ajwi' chirix chanru naq li Qaawa' Jesús a'an li xjolomil chixjunil, a'an jun Yos, a'an li wank chaq najter. Ut li hu Juan capítulo 1 versículo 1 naxye, Sa' xtiklajik ak wank chaq li Aatin, ut li Aatin wank chaq rik'in li Yos, ut li Aatin a'an chaq Yos. Jun chik li na'leb' li xoo'aatinak wi' chiru li xamaan a'in chirix li santil hilob'aal kutan sábado, xb'aan naq ink'a' natawmank ru li k'aru naraj xyeeb'al li hu Colosenses 2:14 toj 16 naq na'aatinak chirix li hilob'aal kutan sábado, xqatzol naq li yo chi xyeeb'al arin a'an li k'anjel li neke'xb'aanu sa' li hilob'aal kutan sábado, naq neke'xnimaatqeb' ruheb' li kutan a'an, ab'an maawa' jo' li xkutan li Qaawa' Yos naq na'aatinak chirix li wa'ak ut li uk'ak, eb' laj Judiiy neke'xk'am eb' li xmayej sa' li templo. Naqanaw naq maak'a' chik aj e chixjunil a'in, li Qaawa' Jesús ak xkamk chik anan, ak xtz'aqob'resi chik anan ru li jun raqal re li xk'anjel li Qaawa' Jesús chirix li qakolb'al. Jo'kan naq li mayejak maak'a' chik aj e. Li apóstol Pablo naxch'olob' naq chixjunil li k'anjel a'in rub'elaj chaq li Qaawa' Jesús aajel chaq ru, yaal ajwi'. Ab'anan, eb' laj Judiiy ke'xk'e xkomon eb' li chaq'rab' a'in re naq te'ruuq chi xk'uulankil jo' naq neke'xk'oxla a'an ab'an maawa' jo' naq naxpatz' chaq li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Ab'anan, chixjunil a'in, chixjunil li k'anjel li neke'xb'aanu chaq, yal xmu chixjunil li kitz'aqlok ru rik'in li Qaawa' Jesús. Chixjunil li k'anjel li neke'xb'aanu chaq chirix li mayejak yo chaq chi xk'utb'al chiruheb' li xkamik li Qaawa' Jesús, li Ralal li Nimajwal Yos, jo' li tz'aqal mayej li taasachoq re li maak sa' xb'een li ruuchich'och'. Ab'an arin maak'a' rilom li santil hilob'aal kutan sábado jo' naq maak'a' ta raj xwankilal, ink'a'. Naqanaw naq eb' li chaq'rab' a'in ke'k'ehe'k reheb' eb' laj Israel chirix chanru te'mayejaq, k'aru te'xb'aanu, chanru te'xb'aanu. Li santil hilob'aal kutan sábado ak wan chaq chalen sa' xtiklajik li ruuchich'och'. Li Qaawa' Jesús kixsantob'resi li kutan a'in kihilan chi sa' chan li hu Génesis. Eb' laj Judiiy toj maak'a'qeb' chaq sa'eb' li hoonal a'an, ka'ajwi' wan li jun suumal chi poyanam. Jo'kan naq li hilob'aal kutan sábado moko wan ta sa' aj sa' xyanqeb' eb' li chaq'rab' a'in li xraqe' xwankilal naq li Qaawa' Jesús kikamk. Wi raj taqaye naq toj aajel ru xb'aanunkil a'in, yooqo raj wi' chik chi sutq'iik chiqix ut chixk'eeb'al qib' chi munil sa' ruq' li maak us ta ak xoo'ach'ab'aak raj xb'aan li Qaawa' Jesús. At was wiitz'in, chixjunil a'in naqataw sa' li raatin li Qaawa' Dios. Qak'ehaq li raatin li Qaawa' Dios jo' ajwi' li xyaab' xkux li nokoraatina rik'in a'an rajlal kutan. Qayalaq qaq'e sa' li qapaab'aal. Li apóstol Pablo ak xyehom chaq resilal naq wanqeb' aj b'alaq', qakolaq qib' chiru a'an. Qapatz'aq li xtenq' li Qaawa' Dios ut li Santil Musiq'ej re xtawb'al ru li junjunq reheb' li raatin re naq ink'a' toot'ane'q sa' li na'leb' ut xxokb'al li xchaq'rab'eb' li yal winq. Qak'ehaq b'an li raatin ut li xchaq'rab' li Qaawa' Dios sa' xb'een chixjunil. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qatzolb'al a'in. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.